apel sa le 14 aout. Mo marye, mo ena de zanfan, Linus, Nabil. Apre, mo pran mo retret. Mo, depi ler mo ankor travay, mo pran bann lakaz, mo pegn. Depi ler, mo kas, mo ramas mo lakaz an 99, plis 2001, 2000, Oumra 2008. Oumra, mo al fer 2008. Mo kontign travay, ramas tou bann kas, ankor mo ti ena lide pou ale. Malerezman, mo travay, mo bizin depans li avek Yunus. Pou pey avoka, tou sa. Selman, mo ena enn sel lespwar, ki mo pa per personn, mo per zis Allah. Mo kontign al fer mo namaz, parey. Mo santi mwa afekte, parski sa enn semenn ki mo'nn pase ar CID la. Li pli difisil, parski letan mo pe sot Port Louis, zot ramas mwa lor sime. Divan piblik, zot koz ar mwa, pou dir mwa bizin mwa pou amenn mwa kazern. Tou dimoun inn trouve ki mwa, mo inosan ladan, mo pa konn nanye. Mo resi al zwenn enn lom de lwa, parol, Misie Ratna, ki pou defann mwa, ki mo trouv enn dimoun bien serye, ki pou defann mwa, ena parol dan li. Inn fer mwa lafidavit. Mo ti al donn enn lanket, zot inn soz mwa, zot inn kriy ar mwa, zot inn menas mwa, ki mo'nn oblize done sa ki zot pou fer mwa. Plis lot zour, zot inn revinn sas mwa ler tanto, zot finn amenn mwa, zot inn koumans lanket, enn de zafer ki mo'nn bliye, inn gagn dezan telman lontan, ki mo pa pe rekonet mo signatir mem. Sitan lor enn papie, zot pe poz mwa bann kestion. Letan avoka finn rantre, letan avoka finn fer mo interview, dir zot kontign lanket, zot dir non. Pli tar, zot pou kontign lanket. Zot ferm lanket an plas. Mo pa'nn manz nanye, zot pran mwa, zot ale. E zis laba mo bwar enn ver delo. E si laba, si zot met kraking ankor ar mwa, zot dir mwa, zordi nou pou gard ou la mem zordi, pa pou ale zordi. Ferm ou ankor. Erezman, mo avoka finn rantre ladan. Zame mo'nn gagn zafer lapolis. Zame, zame dan mo lavi mo'nn gagn zafer lapolis. E toultan mo ti koz dousman, mo ti koz dousman. Depi mo'nn gagn zafer lapolis, mo'nn fini afekte. Donk, mo latet pena nanye. Mo bliye tou. Tou, mo kapav gagn enn kiksoz, apre enn ti moman, mo pa kone kot mo'nn vwar, mo fini bliye. Pou mo mazinn kiksoz dezan avan, li bien, li enpe difisil. Travay dan Redwi laba, antoure ek bann lapolis. Selman enn lot fason. Selman letan mo al kazern isi, letan zot vinn koz ar ou isi, zot amenn ou laba, li pa li. Pou mwa, mo pa ti kontan ki enn lot dimoun pas sa. Sa moman ki mo'nn pase ek lapolis la. Pa enn ankor nou rankinn ar lot. Donk, se lao ki pou ziz zot. Nou bizin fer laverite trionfe e mo pardonn zot.